приглашаем заместителя ректора Института изучения Корана Султаната Бруней Суджейри Доллаха. ندعو إلى المنصة النائب الرئيس المعهد لتحفيظ القرآن الكريم بسلطنة بروني دار السلام سجيري دولة. Встречайте. Член жюри Международной лиги выпускников университета Аль-Азгар Хамделла Ас-Сифт, Арабская республика Египет. عضو رابطة خريجي جامعة الأزهر شيخ حمد الله حافظ محمد إبراهيم الصفتي. Мы приглашаем члена Ассоциации обучения Корана Йеменской республики Али Садек. عضو مشيخة الإقراب الجمهورية اليمنية شيخ علي صادق محمد عبد الله. Председатель Духовного управления мусульман Пензенской области Ислам Хазрат Дашкин, Российская Федерация. رئيس الإدارة الدينية لمسلم مقاطعة بنزا إسلام داشكин. И председатель жюри, директор сектора шариатского образования при Министерстве вакфов и исламской святыни Иордании Самих Ассамна. وندعو إلى المنصة مدير التعليم الشرعي بوزارة الأوقاف والشؤون والمقدسات الإسلامية بالأردن رئيس لجنة التحكيم دكتور سميح خالد السمنة. وليتفضل الشيخ مشكورا. Приветствую. Мы искренне благодарим наших многоуважаемых судей, которым выпала непростая задача определить победителей конкурса лучших чтецов Корана 2016 года. А также мы приглашаем на сцену почетных гостей нашего конкурса. Мы благодарим зарубежную организацию благотворителей Даруль Бир, Объединенные Арабские Эмираты, за их вклад в деле служения заповедям Всевышнего и распространению ценностей Корана. والآن يشرفنا تكريم الجمعية الخيرية دار البير من الإمارات العربية المتحدة ويمثلها الدكتور عمران محمد عبد الله، ويأتي هذا تقديرا لمساهمة هذه الجمعية في خدمة كتاب الله ونشر القيم القرآنية. На сцену приглашается Умран Мухаммад Абделлах. Встречаем. Также в этом году мы учредили специальную награду нашим соотечественникам за их многолетний и кропотливый труд в претворении коранических принципов жизни. كما يسرنا إعلامكم أن في هذه السنة قد قررنا بتأسيس الجائزة للمواطنين الروس للخدمة على مدار السنين في تنزيل على الواقع القيم القرآنية على واقع الحياة. Мы приглашаем на сцену имама Фарита Хазрата Ляпина. ندعو إلى المنصة الإمام فريد لاپин. Благодаря усердию Фарита Ляпина Ивановская община получила землю под строительство мусульманского культурного центра. تجدر الإشارة إلى أن السيد فريد لاپin على مدار السنين بذل جهوده في خدمة كتاب الله، وقد بنى مسجدا حيث يتم تدريس اللغة العربية، وسنويا في مقاطعته يتم عقد المسابقات المحلية في القرآن الكريم. Под руководством Фарида Ляпина ежегодно проводятся профильные лагеря. Он был инициатором открытия школы с этнокультурным татарским компонентом. Ежегодно в Ивановской области в стенах соборной мечети проходит конкурс знатоков Корана. И примечательно, что при мечети действует школа по подготовке Куран-хафизов. Пусть ваша деятельность будет высоко оценена Всевышним и явит собой пример для наших единоверцев. شكر الله جهودكم وسعيكم الطيب أستاذ فريد لاپin. Мы приглашаем на сцену Ильдара Хазрата Баязитова. كذلك ندعو إلى منصة الإمام إلدار بيزيتوف.
2007 по 2010 годы он был заместителем муфтия Татарстана по вопросам благотворительности, соучредитель Национального исламского и благотворительного фонда «Ярдям», член попечительского совета Казанского центра реабилитации детей-инвалидов, член редакционного совета информационного агентства «Исламтат». Ислам Ильдар Хазрат сделал многое для укрепления мусульманской общины мечети Сулейман. والإمام إلدار بايزيد بذل جهوده الجبارة في نشر القيم القرآنية، ونخص بذكر دعمه ومساعدته في تعليم الناس ذوي احتياجات خاصة للمواد الدينية. Ильдар Хазрат многие годы обучает людей с ограниченными возможностями Корану и религиозным дисциплинам. شكر الله سعيكم أستاذ إلدار. Ну вот и наступила кульминация нашего конкурса. والآن قد انتهينا، وصلنا إلى ذروة الاحتفال لهذا اليوم. И сейчас мы узнаем имена лучших из лучших лауреатов 16-го Московского международного конкурса чтецов Корана. الآن سوف نتعرف على أسماء أفضل القراء من المتسابقين والمشاركين والفائزين في الدورة 16 لمسابقة القرآن الكريم الدولية بموسكو. Итак, третье место занимает представитель Танзании Умар Абделла Салим. المركز الثالث حصل على المركز الثالث المتسابق من تنزانيا أستاذ عمر سليم. Мы искренне поздравляем. Второе место присуждается представителю Йеменской республики Зейду Абдулатифу Ас-Санаани. والمركز الثاني حصل عليه المتسابق من اليمن زيد الصنعاني. И, наконец, первое место победителем 16-го Московского международного конкурса чтецов Корана в номинации «Хифз» знание полного текста священного Корана наизусть стал Муса Мотамеди, Иран. وأخيرا المركز الأول حصل عليه المتسابق من الإيران موسى معتمدي. Такбир. تكبير. والآن ندعو إلى المنصة فضيلة الشيخ ماهر المعيقلي، فليتفضل فضيلته مشكورا. А сейчас мы приглашаем нашего почетного гостя, шейха, имама запретной мечети города Мекка, прочитать молитву дуа о мире и всеобщем благополучии. Мы приглашаем на сцену шейха Махера Аль-Муайкали.